ase county ya Nyamira nara abantu bakoriyo kwa MCA ga naro mwalimu ongera naro mwana oyo Chris Osiemo ande naro yo ne gono ilietali na Richard mwesi no wano mbe mutene ono singa kene cheino mpuma dama to naro make ono mosa yo mutare uya ande mwa mayenda banyina ngakibago tare chara nene singa ke jigo jagoika abamba maite ngo bakareki ngabacho so into toda kare kuombea mema bali mwesi mutene ine singa ke jigo ika ngoko egwikerogo monyore ngaba MCA baito ni numubona to kole gotolendra chiba sanga kichigo tumek assembly no mugavana ochire chiyo bisibe kutoka assembly budget yaye to no mugavana budget yaye nali mura atolendere ebintu ngakibigo cha Nyamira byakorera asewekero mwananchi bokumura oliyo ndi nyasara akekera asobisi mumanyenga gasie nene mulende ngaki kumugavana akokorera mwancha katiba ya Kenya yarose tugwe assembly ne executive mugavana ne minister omulekwa ne MCA mara agosaleka mwatoma senate Nairobi so mpua etie report eri anadiko eri gocha ko kobeka abantu bali bacho chora aba commissioner bali ba IEBC gabanya maiya bwangoiga dichikoliria IBC ndiche ese bunge ya National Assembly ne bunge Senate tochora bali bacho gukora interview aba commissioner bali bachorwe basobisi elinde mwaye gulibaga yogocha gwaka chukura kurwese ward ya Nyamaiya ibona ino bwangoiga moje mutware omwaye MCA oino na my friend Chris Osiemo gokoira na ujese mugavana